Nyob ib zoo os, hmo no ces kuv peb pab niam tub niam ntxhais tuaj nram vaj no na, tuaj ywg zaub cov me phooj ywg sawv daws na. Ob hnub no ces zaub laus tag li lawm. Qhov no ces ntxhais ywg zaub xav lav na, cov no yog zaub xav lav liab os. Nws loj tuaj ces nws liab liab li no xwb os. Ho kuv tus tub ces tseem no ce dej tom no. Ab tsi, tsim no ces tab tom rub rub dej na. Ho no ces kuv ob tug me nyuam ywg zaub xwb na, rau qhov tias nkawd tuaj saib kuv thiab ces nkawd kuj tuaj pab kuv ywg thiab. Me nyuam ces loj tas lawm, yus ces laus tiag lauj. Kuv tus tub twb txeej thav nkauj, twb txeej thav nkauj, tsis ntev ces yuav tau niam pog no ho lawm. Puas sab koj? Tsis sab, mam rub. Rub ib thoob tas so ib pliag paj nag los ces mam li hliv no xwb. Ntxhais, nqa los ywg cov zaub qhwv no na. Qhwv loj, nej cov qhwv puas loj? Nej cov puas zoo? Nej cov puas zoo? Tsis tshua zoo. Ces ntxhais pais ywg zaub qhwv. Ob hnub no peb cov zaub qhwv twb qhwv qhwv, peb twb muab los los noj lawm. Peb twb muab los los peb lub ntawm no noj, qhwv tau tej lub loj loj zoo zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Zoo yam li lub ntawm no. Tej lub no mas qhwv tau ntxim qab tiag. Cov nram no los kuj yam nkaus na. Ob hnub no ces qhwv zom zaws lawm. Qhwv tau tej lub kuj loj loj kawg nkaus li thiab. Ob lub sab tod mas zoo zoo, tsis zoo ho nplooj ces loj tiag. Ob lub sab tod no rau laib chiv thiab thaum ntawd peb khawb qhov dej na, es qhov nram no nws muaj av mos, nws muaj av mos ces thiaj li tau ob peb lub ntawm no kuj zoo zoo kawg nkaus li na. Tib co zoo zoo. Sab tom no los kuj yeej ib yam nkaus thiab. Ob hnub no ces qhwv zom zaws tiav hauv, zaub qhwv zom zaws li no na. Ob hnub no ces qhuav qhuav thiab, kuj tseem tsis tau khoom tuaj ua zaub ntxiv thiab. Kuv niam ho ua ib co rau pem liaj thiab na, ces peb thiaj tsis ua lawm, rau qhov tias ua los kuj de pem liaj los thiab ces noj tsis tas thiab ces thiaj li tsis tau ua li thiab na. Ces los hla zaub qhwv, tais lub loj loj no na. Lub no mas loj tiag tiag. Cov nplooj los pov no. Qhov cov os, hub os, hub npua. Cov no ces es mus txog tua os noj. Rab riam no mas haib tas tas. Laib kawg. Peb cov no tes coj pem pub os noj. Zaub qhwv no ces loj ntxim qab tiag. Ntxim qab tiag li lub zaub qhwv, muab coj pais kib los yog coj pais hau zaub tsuag los coj pais ua noj cas los qab tag nrho. Kuv yuav hlais ob lub, hlais ob lub los peb lub nkaus. Hlais ib lub sab tom no. Hlais kiag. Tib co loj loj thiab tib co ntxim qab na, hnub no los yeej loj kawg kiag na. Tuaj ua ces tsis tias zaub qhwv qhwv los ces tuaj los zaub qhwv coj pais noj na. Ob lub, muab cov nplooj, lawv koj yuav muab de coj pais ua zaub pos xwb. Khaws cov los los no nqa mus tsev coj pais pub npua, coj mus pub os. Npua thiab os mas tsis tau noj. Hais kuv los? Ib lub ntxiv. Tsim nyog ces yuav los de cov zaub ntawm no na, de cov zaub paj ntawm no coj pais kib noj xwb na. Ntshe ib niam ntxhais de zaub na. Kuv mas de, kuv de lawm koj mam nqa pais cia rau tom lub kawm tod. De cov zaub paj no coj pais noj thiab de zaub qhwv thiab na. De no mus ces tag kis no no thiab tsis laib tuaj de thaum sawv ntxov. Ho yog tsis de ntau ces tag kis no no los yus tseem laib sawv ntxov tuaj de thiab. Nqa tom koj, nqa kuv de cov no ces koj coj mus tso tom lub kawm. Ces de tau qhov npaum li ntawm tus ntxhais, nqa pais cia pem lub kawm ntxhais. Nqa pais cia lub kawm chim peb coj pais noj. Neb yug tsis pom tau thoob lub kawm ntawd. Ces ho los de cov ntsej zaub no, de cov ntsej zaub ntsuab no coj mus hau xyaw, hau tsuag noj tej no. Cov no mas zaub ntsuab no kuv nyiam rau qhov hau zaub tsuag mas qab qab tag zog na. Lawv ces lawv noj lub zaub qab qab ub no xwb, ho kuv ces noj lub zaub tsuag nkaus xwb. Ntshe xyov yog ua cas li tiag, qhuav siab heev los xyov yog ua cas li yom. Nws noj zaub tsuag. Cov no mas ua zaub tsuag mas qab qab tag zog li, cov no zaub ntsuab Hmoob no mas nws tsis lam iab li na. Cov zaub ntsuab na, cov no yog zaub ntsuab, zaub ntsuab, zaub Hmoob. Zaub ntsuab Hmoob no mas nws yeej tsis iab li. Muaj ib co mas nws iab na, ho cov no no mas nws tsis iab li, cov no mas qab qab xwb. De tau, tsis pais ces peb mam mus ke. De tau qhov npaum no na, ces qab tiag cov zaub ntsuab Hmoob no na. Zaub ntsuab Hmoob no mas hu noj ntsuab xiab, ntxim qab tag zog li na. Tso kiag hauv kawm. De tau ib qho rau hauv lub kawm no, de qhov zaub ntsuab thiab de tau qhov zaub paj, ob lub zaub qhwv rau hauv no na. Peb ces kuj noj li no xwb thiab os, rau qhov tias ob hnub no los kuj zaub los kuj dua zuj zus lawm thiab na. Tam no ces peb ev kawm, ev kawm los ev nqa thoob los nqa ces peb pab niam ntxhais los mus tsev los kuv tus tub nrog niam ntxawm Nyiaj los pab tsev ua ntej na. Ces tshuav peb niam ntxhais xwb na cov me phooj ywg sawv daws. Tam sim no ces peb cov niam ntxhais los pab tsev los kuj tsaus ntuj thiab, kuj coj nej tuaj ntev ntev lawm thiab na cov me phooj ywg sawv daws. Lwm zaus ces peb mam rov qab tuaj, mam li sib ntsib dua lub sij hawm tshiab los yog daim khiv tshiab os. Noj qab nyob zoo rau nej na, sib ntsib dua.